Betul ya, gending apa nutur nih? Eh, dugas tu, Komang Mandus pada ngajak beli, Komang. Benar, sing benar. Mau sing mau gano, sing mau anu, belum legon, sing mau ganto lagon no cening. Cening, cening. Walau ganto lagon no cening. Cening, cening. Walau jadi beli pertama takon kumpul dengan endok, Komang. Foto, Beli ningeh, Komang, nak suba kelih jani ba kuliah di sekolahné, Komang. Kuliah, kita kuliah. Nah, di kuliah, jajan dadi beli matakon do, Komang. Hah? Dija Komang ngekos. Dong Déwa Ratu. Tumbén titiang apa kénana jagat. Cicing kesiap. Ina ilo. Engké. Sok ganteng. Tumbén tiang napa kénana? Engké. Bungut né banyak. Eh, itu Sang Hyang Atma. Nyi mau kerja. Mani pun rumah. Apa orang? Apa orang ini? Nyén. Eh, awak lu ke didian dah, jom nyi. Iya, Ratu. Bungut arah nyi timpal orang nyi Sang Atma memang nyi. Iya, Ratu. Dija tenang jegég. Tenang, ya, Nana. Makasih, ya. Sing kéto. No. Megalodon apa sih? Ada chicken house. Belang mesudut. Eh, bangké hidup. Ternyata, kéné nak hidup di sema. Padahal sema jani mau kejang, mau paping. Ada nak kelem batis ni. Hah? Maksudnya kelem kéné? Majujuk, majujuk. Jujuk orang dong. Majujuk. Tadi saya ngerti majujuk. Emang. Ini. Oke. Lu mau brengsek. Brengsek. Sangkol tiga apa rusuk aja jangan. Nah, tuh. Ini pasti bolék hidup nih. Sing bolék. Apa lo? Sing sama bunyi. Apa? Olok, olok. Olok. Sama bunyi, bunyi. Iya. Masuk meja. Apa? Perlak. Eh, yén ci oto jajang biasa kedakan matoné nah. Aja menawa daging, boleh, Dut, boleh, Dut. Sing bocah canggung jujuk, ah, bungut rengak. Bah, cek bungut cangé, nying walé bungut, nying walé bungut. Iya, nah, biasa, iya, nah, biasané doang. Engkén. Umah matingkat, hotél matingkat, ning netek bungut matingkat. Sangkal matoné kuat timbang koreksi diri malu. Yén sing ngelah meka di banyu masuluk. Oh, gitu. Yén nyi sing ngelah batis di gereja kena uyung. Terane sareng sami Gusti Surya, sareng aksi nggih. Iki pun majujuk nang pinter nggih. Ya, nomor. Ini lu mati-mati hidupnya. Dija mau munyi pik kéto. Adi kuang batis sing bén tugel. Di mana lengah ada nih? Eh, lengah? Iya, nak periksa sih selalu bedéng kita, Wang. Iya. Uling ditu nak serba lengkap di sini. Uling dhuwur. Oné onyo. Hah? Onyo. Nah. Onyo asang. Pas. Oh, pas. Mana bedéng, kan? Hah? Ini bedéng, kan? Apa, apa, apa? Makutun kulo. Apa? Ketekul. Oh, né onyo, né asang, né munyi nambé. Apa? Berarti né jit kan? Nah. Né jit, berarti né pao. Coba cingangin dah, né sekat dingin. Cingak. Si, oh, dua. Berarti kan né entut. Ih. Adi batis nih. Eh, eh, dia mau brengsek sih. Adi brengsek. Patuh masih kita pasti. Coba ukur patuh gitu. Ini mulai dia mau bengkok. Eh, kau tahu dah né cingak. Onyo. Nah. Asa. Au. A. Terus, nih. Apa? Coba, nih. Maksudnya kayak, mana kamu? Nah, nih, jit. Bo, nih, pao. Coba. Masih kurang si, o. Dua, buka o. Tuntut nih. Mana? Nih, si. Dua, ada batis. Ah, coba jangan sekarang. Eh, muluk-muluk yang si. Dua, entut. Batis. Lagi jangan repot dia. Cek. Engké deh. Itu serius dia. Seumur hidup. Domén kena buntut misi jeriji. Berarti kéné ini berjalan itu nih. Ya, satu tegak. Bengkok, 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 bengkok. Cek. Ngajak perawatan dia. Eh, Richie, eh, eh. Nah, ini mana aja ruwet nih. Kenapa, sayang? Ais, ini mana cocok? Apa? Bangkung sih, kucit sih. Apa dingah? Enggak. Ini mana cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit? Karena kucit lahir dari rahimmu, bangkung. Ya Allah, kenapa salah? Kenapa ada bangkung? Bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kau, kau. Bo, ternyata jin. Lain ini. Ini orangnya kau. Becik. Siapa orangnya kau? Kemudian nih. Ini kembali, Bang, ini. Kan ya? Betawa kau, kau tunggu kan aja deh. Oh, itu maksudnya. Kalau, iya. Coba ciri kau, ini ciri kau. Nah, ciri, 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 ciri kau gitu ya. Nah, ciri kau ini satu, dua, mulai. Eh, kau. Nawang cincin kau, kemeng tuh ya. Kemengnya dor kau. Beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Aku sakit hati ini. Balas. Iya. Balas. Ini balas. Balas gedé kencang, balas gedé kencang. Makanya dia main srek. Mudanya liu munyi. Kalau main kencang itu mah. Liu munyi pasti mati. Jungkang-jungkang mati kokang. Barang ngeluh sing ngerumah. Aduh, sakit hati. Mudanya liu munyi. Eh, bungut tengah, nih bungut Badung nih. Sing ada nak megeling mapait kéto cara Cina, tak ngilang ibu yang penting bisa. Pemunyi kedelap petau. Mana dia tahu lagi ini? Balas. Balas. Lagu romantis. Romantis. Si magendeng apa dadi hantu? Oh, serius. Oh, serius. Ya, tadi yang nawang apa judul lagunya itu? Hah? Artinya apa dong? Oh, si malah si. Eh, si. Coba si. Oh, si. Oh, ngerti. Ini yang ngeluang ada. Bang, banyak, Bang, banyak, Bang. Ini yang ngeluang nih. Bisa mengening apa sih? Ini. Adi cara ngamah sila kebus. Ané ngerti-ngerti ké jangan gedé kan? Kita agak ngebeat. Ini apa don ini, lagu apa don ini? Ada ngebeat. Romantis, romantis. Apa nih ngebeat? Sepak. Ngoyong malu. Eh, moné terkenal sangar, ini nebak gelendong. Adi gelendong dadi kajar ya. Dong, dong, dong. Ingat sinadi, beli jani kal magending, yan beli sing magending, sing perlu adi ningehang. Jadi kéngkén. Sing apung beli magending. Oh, terus? Ngadénang beli sing magending. Adiknya, ada nanya bakal. Ini kéné itu loh. Kuping jani. Kemang. Bisa, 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 bisa. Duh, aja komang. Kemudian kini yang kena beli nih, aja komang. Itu beli. Beli tu sing nyidang ngomong apa buin aja komang. Apa sing nyidang? Peteng lemah ingat komang. Komang. Peteng lemah aja ingat komang. Komang. Beli jani bakal ngeraos di kuku dan dok komang. Ingat komang, dugan manus dini di daun juga ada yang pada buka komang. Betul ya, ini apa nutur nih? Yang dugan tu komang manus pada ngajak beli komang. Benar, sing mau sing mau gano sing mau anu lelung legon sing mau dugan tu lagu nu jeni. Jeni, jeni. Walau dugan tu lagu nu jeni. Jeni, jeni. Walau jadi beli bakal mana kau dikumpul dengan endok komang. Ini nak komang nak suba kilih jani ba kuliah di itu di itu sekolahné komang. Kuliah, kita kuliah. Nah, di kuliah jaya dadi beli matakon do komang. Hah? Dija komang ngekos. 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 Dija komang ngekos. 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 Dadi beli lagi ngekos. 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 Dadi beli lagi ngekos. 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 Terus saya beli lagi kemah. Ngekos. Ngekos. Yang tadi beli kan lagi kemah. Ngekos. Ngekos. Bang komang beli melali ke. Ngekos. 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 Ngekos, ngekos. Tahu kan gedé. Sini nak gedé, cuma bisa gedé. Ini apa sih bisa? Ini ada ngaji dua kan gedé. Ais, gaya. Gedé apa, gedé apa? Seket kadang adi. Ais. Tumbén jani beli ngrasayang tresna. Dua kunci ada. Ini sana beres. Ini ngapa? Ini ngapa? Ini ngapa? Gedé, ya dua. Ajak dua. Yang ajak dua itu apa dah? Duit kan? Oh, yang ajak dua. Rio. Ajak apa? Paket. Ajak lima. Rezeki. Ajak dasa. Spirit. Ajak apa? Cakep. Apa yang ajak 100? Sampai masal. Kok tak kuat? Baju lu munyi jahit. Laki. Mati anu nih. Anu anak aku. Anak aku Raga Sidan. Oh, beli anak aku Raga Sidan. Manyi ya. Ocha Putri. Adi utah-utah. Yén do Ocha Putri, yén nyi Ocha Galon. Saling isi. Tadi bijang begedeng sinom nih. Kadang brengsek ini jiwa sih. Dia jadi kembang. B, J, apa B, apa B? Kéné suba ageté mandu mati, dadi anak kuati lakunan acara bawi. Tugas nganggurin ini, iluh mapakaian seksi, bercinta kecil mengisi. Tugas ento pas nyaku aé sepi, isi lamun mati, raja-raja di sisi. Asik! Lima ipal jadi mumpung umat yang di sepi, jalan jami saling isi. Ketuk-ketuk bayun beliné jani, nepukin li, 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 lu, li. Becik lah, kudu dukung, sih, Bang. Kau jangan pernah bohong, becik dia. Ini cipekat-pekat. Ini. Wadah. Ini lu mau, nih. Mana, mana? Siap. Ini pekat-pekat. Siap. Nah. Ketuk-ketuk bayun beliné jani, nepukin li, li, li. Lila, lilu, lila. Ini bukan dia sama dia belum. Li, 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 mana deh? Pelus mara isi beli. Bila macak lindung beli. Adi ngindang, buka gedé sesepi, lini boleh kuri, di kopi di bisi tai. Banyak-banyak, bungut mereka. Mengenai apa, Cik, bisa tak ikut masuk soleh? Nah. Mun iki kita udah cak gelas jelek gitu. Mau pelot-pelot. Wah, iya, nih, gua sing apa aja. Urit, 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 lagu. Apa? Sing apa aja, urit, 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 lagu. Lirik. Urit, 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 urit. Lirik. Urit, urit, urit. Li malu nih. Li bukan dong, nih. Mendorin nih. Cek, mana? Mau cepet, main ya, Lem. Oke. Boleh dia. Oke. Ini terus, nih. Kok ini dua begini, gini kan, udah melekat. Oh, ini apa nih, Kak? Ini, Ding. Adi pinang. Iya. Oh, mama itu, mama. Adi nginang. Adi nginang, padahal awak nih. Adi nginang. Adi betakon, ya, nih. Iya. Oke, ada nih. Nah. Bisa, bisa. Ada. Kene. Adi nginang. Adi nginang, bukan. Aduh, sedok basangé. Aduh, sedok basangé. Ngamah itu. Jika dia sing ngamel, batin. Apa gedé aja, apa gedé? Iya, ora be buntak. Be buntak. Wong be buntak. Barusan. Di kembang langsung gedéngé. Mangkin dumun. Adi dia mau jalan lembok, dia anak. Mana ada nak mengenai perjalanan. Nih, kalau lembok konten personal, suba makedip, konten kenal, suba ngecengit, bungut teh. Cang loli cenik, cenik. Itu mau apa? Apa? Né matakon, nyi ngudiang sema. Nah, dong. Aku né bagi jalan ada beletang, beletang. Ayo, sing tawang nyén iraga. Eh, cang mai né ngalih né madan sedah wong. Yén saget nyi nawang, urip cang jam. Nawang nyi né sedah wong né. Jeneng né nawang nyi. Pah, ada né. Apa nang beli? Sedah wong. Oh. Né apa? Nyi nawang. Jelema sing nawang apa? Né nawang sedah wong, nak bingit.